Biamono omoliki oito milede momanya soroboti urwa senchira yobo ikira kurwa sensemo ya nyangosoni go tokumanywa buna enchira eyemo yo kwegendereria sobugima bwabo bwakirari tukobono nigo abagwatani gose abakori emiremo abanyare koba bagotiga obokoreri bwabo nabo ibanya tukoba okorera anene county ya Kisii Sensemili municipality banyare koba gochaka ekyombe bene hikikira chikobe kwendeke kenyere kobe koreta abagwatani abo nabo igokobasira chinga kibagendrete amo nobugima bwabo magega yogotiga obokoreri bagokwana ase kanisa eyemo anene Sensemo ya nyangoso asibanya tukoba wikirania eira yogo sangireria chibesa eliogo sira obwagachi bwe kanisa yo nigo banyara koba koboria obotenere bwe county ya Kisii anene omugaba nanyara koba kwenyora abakori emeremo ebuna eyo anene aye chinga kibagenda tukoba bagwetera amangana amakongwa se chinga chiabo omuliki ito Evelino Sero namange Nigo bono ekiombe ky'abakori emirimo be county ya Kisii nabo igo municipality bali abachiro mutimoko bw'abokoreri bagenderete gochamo bunenjire yamoyo gwesira na kwegendereria inse y'umunyakero gobo Lucas Nyang'au igo twarubere tinga tumirane abantu be county ange bonsi baritagire egererende chi sub county jikianda na intu twarwanira twaetase jikanisa guchichangira twakorana intu amagenderero merobiri tubwate nonyana mangana y'oburimi ngosemanitore nejisemia sogosomia abana twareta rino nejikanisa twarase oburimi bure twajikonya nonyene chi school fees unabona abana bakwenda chi university nonyene nobokonyi ao ase chinka nabo turanyare gokora amagenderero tari ng'ekero twaritayire igo ng'amagenderero aerire nabo tugwenete gokora bagokwana ase kanisa yegi Adventista ya Rionsase chinga kibara ogosangereria chibesa ase kirenga kyobwagachi nigo baboririe abanke babalia batimokire kurwa sobokoreri kwerikia nekeombekyo abantu bonse baritayire onye mubwato okogania okuya ninchu tumirane twanya gosemania egerene twaenane chinguru nario bomenyo bokobo buyekero tometa aso bwesi anya abantu baitombancha bari bo twensi twaritayire kurwa ese emiremo naende tochichamo muneke ombe tunyare gosemania ayara nyare gotokonya ase chinka chiaito ase chifamily chiaito nonya nabo nigo babuboririo mugavana we county ya Kisii Simbarati kobasira soko eneke banyorire chibesa chiabo chia pension yasekeria abange babo nigo bagwetera amakong'u abange nabonye ndigwancha omwesimigo ito Simbarati awahe bokavana nimanyetaye n'omuntu omuyamono ogogendrete gokora amagenderero kware gwancha urigereria abantu aba baritagire abagotu batware ekafa ya insurance ebakonye egento kende muna nachungusire narorire umwesimigwa timanyete gose no manyete lakini tiganko information yeye turundi CTV egento kero inkeria retirees aba ritagire aba barega igarero be count mbari konyora what we call pension chinga kiechio nigo bamoborio mugavana Arati kobasira semeroberio yekeombekyo eriogo ikerania chindoto chiekiombe nonyene serikali yeito oyo minto Simba gavana atobwatesi atoe chinguru egere keombeke na kero kikenyare kuigunga no kerese county ime bari gwancha tochoini amo tosabo monene atobwatesi nabo turanyare ko bachinguru naende tonya kwemenkera tororekane naende ko babanta abake nari bari chinguru bagokora amagenderero Simba tobwatesi no kara iweri ogieri iga nsobera ni obiri uri omuminyoki ekoreta chibesa Kisii county atuatanere gocha na intutoro seria sekanise go reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero.